Cómo poner un sonido de TikTok como tono de llamada en iPhone sin apps. Selecciona atajos. Luego más. El símbolo i. Activa mostrar en la hoja compartir. Listo. Selecciona solo contenido. Busca codificar contenido. Activa solo audio. Busca guardar archivo. Cambia el nombre del atajo a sonidos y el icono. Entra a galería y busca el TikTok descargado. Compartir. Selecciona el atajo. Nueva carpeta. Renombrar. Luego abrir. Abre GarageBand. Busca la carpeta y selecciona el sonido. Arrástralo. Puedes recortar el sonido. Guárdalo. Presiona compartir en tono. Cambia tono en ajuste.